Villads Villadsen suli peqqikkaluaruni januaarip aqqarngani 108-nik ukioqalertussaagaluarpoq. Taanna pillugu Qasigiannguani Katersugaasivimmi saqqummersitsisoqarpoq. Uaguttaaq maani aamma eqqartulaassavarput. Nunatta avannaani kaperlakkunnaarluni seqinniarnerit aallartipput. Unnuk manna Illeq sivikinnerussasoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnummut pulaartussakka tassaasullu atuakkiortoq Aqqaluk Lynge kiisalu Nunatta Atuagaateqarfiani atuagaatilerisoq Elisabeth Jensen Poulsen, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Villads Villadsen pillugu eqqartuisussaavugut. Tassa oqaatigisinnaavara Villads Villadsen 1916-imi inunngorpoq Qasigiannguani, 2006-imi januaarip 22-ani toqukkoqimagulluni. Villads Villadsenip inuuissiortarfia nalleraangat Qasigiannguani Katersugaasivimmi saqqummersitsisoqartarpoq Villadsimut attuumassusilimmik. Massakkut taamaaliortoqarnera iluatsillugu aamma uagut maani Illermi eqqartuisussanngorpugut. Siullermik Elisabeth aperilaarlakkit, Villadsimuku suut sammissallugit soqutigisarigai? Atuakkiai takorluukkiaanerupput, naatsukullaliat taallat atuffarissaatitaqarput aamma meeqqanut. Erinarsuutit oqaluttuaqqat nutsigaanni aamma peqarpoq isiginnaartitsissusiallu. Atuakkiarivai. Yes. Eqqaalaassavara Villads aamma tassa atuuffippassuaqarpoq, ajoqiuvoq, atuakkiortoq, erinniortoq, taalliortoq, eqqumiitsuliorneq, sorpassuit. Aqqalu illit inuttut nalunngisariva aamma Villadsi. Villadsi kinaana? Villadsi oqaatigisariaqarpoq immikkut ulluinnartuusoq atuakkiortoq. Aammalu nunatsinni atuakkiortuni allani unamminartorujorujussuuvoq, ima, atuakkiai 21-unngikkunik 22-aapput. Taamaattumik atuakkiortuni ima saqqummiisaqarnerpaasimavoq. Villadsi ilisarisimalerpara imaattoq atuakkiortuni, naamik. Kalaallit Atuakkiortut peqatigiiffik ila siulittaasuuffigigallarakku. 96-iminngaanniit 2006-imut. Qanittuaraavakka tamakku aamma atuakkiortutoqqat ataatsimeeqatigisarlugit, Knud Rasmussenip højskoliani naapisimaartarpugut. Villadsilu inamininngaanniit isumaqarpunga ilaannikkut issinngaanneqalaartartoq imaattoq utoqqaqatimininngaanniit saqqummiussarpassuit immaqa peqqutigalugit naluara. Kisiannili ila apeqqutit tamakku tikittagai eqqarsaatigalugit Villadsi aamma inuttut qanoq misigisai ila piniartutut aallartissinnarluni ajoqitut tunumukarluni angajoqqaanut qimallugu ila sorpassuit taakku oqaluttuassamik ilaapput. Inuk inuuvoq misilittagalissuaq. Sorpassuit ingerlassimavaat erinarsoqattaartitsisarpoq aamma ila erinniortuugami aamma. Soorlu tamakku eqqarsaatigissagaanni kalaallinut ukua atuakkiortut taamanna ukiullit ila uagut angajoqqaatta taamaaqqataat ila assorujussuaq qamuuna peqarsimasut saqqummiukkumasaminnik. Taamaattumillu aamma ilisarnaatigilluarpaa, atuakkiaqqaava immaqa Rumaaneq taanna Jensi. Taanna qanittukkut raatiukkut atuffassissutigineqarpoq nuannersorujussuarmik. Tassa imaappoq aamma ullumikkumut oqariartuuteqarpoq soorlu Danmarkimut arnaq tassani eqqartorneqarpoq arnaq Danmarkimut nuukkaluartoq angutaatini imaluunniit meeraqarfini peqatigalugu. Taavalu taanna eqqarsaatigissavarput taanna atuakkiaroq taartersimi saqqummermat. Imaappoq 50-ikkunni pisut ila allannguutit inuiaqatigiinni isigisinnaasimavai aammalu oqaluttualiaralugit nuannersorujussuarmik aamma pissanganartumik aammalu eqqarsarnartulerujussuarmik. Aap, Villadsiuna inuk imaannaanngitsoq. Aap. Uterfigeqqissavakkit. Elisabeth, Viilarsimuku atuakkat saqqummersitaanni zoomaluginiagassaasartut. Suunuku atuakkiarisarai? Takorlooruminartorujussuarnik allattarsimavoq. Soorlu piniarnermut tunngasut, pinngortitamut tunngasut. Taavalu allaaserisaanik inuttaasut oqaloqatigiinneri erseqqarissorujussuusarput soorlu takorlooruminartorujussuanngorlutik allataallutik. Taavalu aamma asanninnilersaarutit ilinniariarlutik aallartut, angalasut, upperisanut tunngasut assigiinngitsut. Tamakkununnga inuunermut tunngasut taavalu qanga ileqquusut inuunerat takorlooruminartunngorlugu allaaserisarsimava. Aqqalu aamma illit assini nassataqarnikuugavit. Aap. TV-kkut nuiseriarlugit oqaluttuarilaassavatit. Taamanikkut tassa. Tassa aajuku. Aajuku massakkut takuneqartut, 90-ikkut naalersoq isumaqarpunga 2000 aallartilaartoq. Kalaallit Atuakkiortunik ilaasortat ataatsimiisikkaangatsigit tassa Knud Rasmussen Højskolianittarpugut. Inuppassuit peqataapput. Aajuna Qasigiannguani Viilarsip illuata silatinnguani nammineq qalipataa aamma tuilequtaaralugu. Aajuna allaffimminni tassa taamanikkut 89-ini ukioqarluni. Aap. Imaat atuagaaruna, una imaat atsiugassani imaat allakkaa. Aap. Aajuna Qasigiannguit isikkivivat aamma allaalaartarami. Sanianip nuliara. Aamma Qasigiarmiugami uagut Qasigiannguanut aamma alakkaakkunnaarneq ajorput ilaqutsiarluta. Taamaattumik aamma naapikkulaarparput. Ernap aamma ilaqutai ukua nulialu ilisarisimagamigit kammagalugillu taamaattumik imaat tassuunakkut aamma Qasigiarmiunut imaat atanera aamma nalunngitsorujussuuarput. Inuttumik qanoq ippa naapisimaarlugu? Inuttumik nuannersorujussuaq. Aamma nuliaqarami, nuliarigalugu aamma nuannersorujussuuvoq, nuliama oqaluttuarisarpa. Aap. Imaat Viilarsi imminut napasittuuvoq. Imaat atuakkiani una kingulleq, imaat suliarimmagu tassami 90-iliisussaalluni imaat oqaloqatigalugu aamma siulequtseqqummagu. Taava ima oqaloqatigiinnerani taanna Viilarsi sunaana nersaarisaarakku taamatut taamarsuaq suliarpassuaq taama pikkunartigisut saqqummertartut. Taava oqaatigigamiuk una nassuiaanni eqqaq eqeerpat. Aap. Assut taanna uanga nuannaarukku kisianni taava aperivara imaat suminngaanniit pissarsiaraagit. Taava oqarpoq: Anaananniit erinarsorneq imarlu ataatanniit. Ila aamma piniartuugamimi. Taamaattumik taamatut ila takusinnaavarput atuakkiortutut, taalliortutut, erinniortutut, qalipaasutut, qiperuasutut, eqqumiitsuliortutut, aamma akisussaaffinik ilisamaarilluarpaa. Tassalu ila taamatut eqqumiitsuliortut isumassarsillunilu sinnera ila eqqarissat tamarmik aamma tammartarmat. Taanna oqaloqatigiissutigisaqaarput, taamaattumik taamatut oqaasertalerpaa, anersaanissimaarneq isumassarsianik qaffakaatitsinertut isigivaa, qamuuna peqquserpaluttutut maluginiartarsimavaa, tassa ila qamuuna ajatsisoqartoq. Tassalu taanna oqaatigisaa eqqani eqeertutut misigilersarsimavaa. Taamaalillunilu taava allagarsiaq tassa immini piareerput. Taamaallaat tassa skrivemaskine. Sulinissaq tullinnguuppoq. Tassami, eqqa eqeerpataa tassa sulilissaaq taamatut. Tassa una pivaa silarsuaqalertarneq taalliortutut, ila pilersitsisartut eqqumiitsuliortut kikkulluunniit taanna aamma nalunngilaat. Uangala apeqqutigigakku imaat qanoq oqaasertalerusunnera tassa taanna eqqaq eqeerpat. Aa. Assut taanna oqaasii uanga nuannarigakku imaat. Villads taamaattumik uanga isigivara nunatsinni atuakkiortut pikkunarnerpaat ilagigaat. Aamma tamatigussusia taanna ila kalaallinut uku pikkorissut sunalu attuallallugu ila taama, qanoq oqassuunga kreativitet taanna pinngortitsiumaneq. Ima taamaaqqatimminut assigiinngissutigivaa una ajoqiunini taavalu aalajangersimasumik suliaqarnani kisiannili aamma ila piffissalersinnaallugu, imaat nammineq suliassaminik aammalu anersaakkut pilersittassaminik. Yes. Aammalu uterfigeqqilivipparput Villadsi eqqartorpallaannginnerani itisilerlugu. Ilanngutassiami takusaqalaassagatta. Tassa Qasigiannguani eqqaareernitsitut katersugaatitsivimmi takutitsisoqarami taakku tipisiulaariartigit. Qasigiannguit katsogassiviani inuaqqammat saqqummersitaq alakkarterparput. Ajoqi atuakkiortoq, taalliortoq, erinniortoq, atuarfimmi ilinniartitsisoq, eqqumiitsuliortoq, januaarip 11-iani 1916 Ilulissat pigisarisimasaani avannarlerni kingoqqisoq. Nunaqarfinnguarli taanna qangarsuarli inueruttumi inunngortoq. 22. januar 2006 toqukkut qimagukkaluarami suliarpassuit tammartussaanngillat. Angajoqqaaraat Juutitta Inuugami Hansenimik naggateqartoq, ulluinnarni nunajamik taaneqartartoq, ataatagalugulu piniartoq Jakob Villadsen, tassalu Villads Villadsen. Saqqummersitani ersersitsivoq Villads Villadsenip erinarsorneq pigineqarluarfigigaa. Saqqoornartumik erinarsuusiarpassuarpoq, tamakku ilagaat uummatinni asanninneqarpoq. Villads Villadsen, Villads Didriksenimut atsiaasimavoq. Angut inuusuttunguaq akullerneersoq, Ilulissat napparsimaviani januar 2016-imi toqusimasoq. Taamaalillunilu Villads Villadsenip atermigut takutippaa ileqqutoqaq atorlugu atseriaaseqarneq. Saqqummersitat ilagaat aamma isiginnaartitsissusiortarsimanera. Soorlu Saamut nangitittoq, Kaassassuk, Manguaraq qaammassuarlu, Habakuk nulialu Maria Magdalena. Lars Villadsenip ataatani pillugu ima eqqaamasassaatsiarpoq. Qasigiannguani qaatuppunga tassa ataataga pujortuleeqqami angalaqatigiuartarlugu. Tukutuuaraq pujortuleerannguaq qisuk sukkaattuarannguaq. Kingornatigullu aquteralassuartaaratta sukkasuuliamik unnuiffigisinnaasatsinnik analaartuartaqaagut. Sumut tamaat diskobugti tamarsuat angalaarfigiuartarnikuuarput. Angalaarnitsinni tassa soorunami ataataga piniartutut perorsagaagami. Aalisarneq, piniariarneq, immami suut pisarisinnaasagut taamani killeqarpianngikkallarmata. Piniartuartarpagut. Saqqummersitami takuneqarsinnaavoq 1989-imi kunngikkormiut tikeraarnerani taalliorsimanera. 29. juni 1989 ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat uialu Prins Henrik tikeraarnerani imaattumik taalliorsimavoq. Qaqqarsuaq saqqummertummi nummer 10, 7. juli 1989 naqinneqartumi taalliaa ima saqqummiunneqarpoq. Ataqqinangaartut tikilluaritsi nunannguamut asasatsinnut maanga. Nuannaartut kiinat ilassioraasi, takussavasi asagaasi qamannga. Nunat alutornarluartut pisuusut tamaani piginngilavut naggorissut. Peroorlutali takutikkusoqaarput, nunat siuaasa nunaat najugarput. Nunat sanngisuut sakkutoorpassuallu Pisortatik sakkut atorlugit paaraat. Tamakku atorfissaqanngillat maani. Nunatsinni uummatit paarissavaasi. Villads Villadsen pillugu saqqummersitsineq sapaatip akunnerata tullianut ingerlanneqassamaarpoq Qasigiannguit Katersugaasivianni. Uagut maanga uteqqeriarutta immaqa apeqqutigilaarukku Nunatta Atuagaateqarfiani Villads Villadsen qanoq pingaartitsigaasiuk? Nunatta Atuagaateqarfiani ukiut tamaasa atuakkiortumik malunnartitsisaratta. 2016-imi 100-liiffissaraluani malunnartitsisoqarnikuuvoq. Taassumalu kingorna aamma malunnartumik atorneqarnerulersimalluni. Atugassaatigut Villads atuakkiaa. Aqqalu, Villadsiuna qanoq taalliortariaaseqartoq? Taalliaq assigiinngitsorpassuupput soorlu aamma, ja, sanilimut oqaatigereeriga. Kisianni uagut inuusuttuunitsinni, pingaartumik Københavnimi atuarnitta nalaani ila, taamanikkut kalaaliussuseq pileruttoratsigu ullumikkut nalinginnaat tamanna eqqartorneqartarpoq kisianni ukiut 50 matuma siorna allarluinnaavoq ila. Tassani maluginiagassat ilagivaat uagut ujartukkagut assigiinngitsut ila, soorlu qasapi pillugu, imaat, ilaatigut atuakkiamini aamma imaat saqqummersitaa imaat nalusuunerup, qanormaa, nalusuunerup taarnerani ila. Taama ateqarpoq atuakkiaa imaattoq qangarpiaq saqqummersoq eqqaamanngilara. Kisianni taassuma ila imarigamiuk qallunaatsiaat inuillu. Ukiut immaqa 1000 matuma siorna pisimasimasinnaapput. Taakku oqaluttuatoqqat toqqammavigalugit, imaat, saqqummersitsivut aammami imaat isiginnaagassiarineqarput kingusinnerusukkut allatut ilusilerlugu Katuami. Tassa qasapip ullut kingulliit. Una nuannarisartakkatta taamanikkut, nuannarisartakkagut assigiinngitsuupput kisianni imaat Villadsimut tunngatillugu taanna taalliaa imaat takuuk seqineq nuilersoq qilallu aattut ilisoq. Pisussamik oqarniarpoq nuisoq ulloq aattaqassasoq. Taanna aattaqassasoq. Ila aamma tamarmik oqaluttuaq aamma taamaakkami imaat sakkortullunilu. Kisianni una uagut imaat inuiattut nakuussutsimik ujarlannitsinni imaat taassuma taallappi ilarujussuaq atorneqarsinnaavoq soorlu imatut naagami. Ataatsimut eqinniarta ataatsitut ililluta. Akeqqanullu ornigutta isumaqatigiilluarluta. Nunarput manna najugarput uagut qaa pigisigu. Inuussutissaqarfigaarput kisitta naalagaaffigisigu. Taakku oqaatsit tassa imaat ullumikkut allanut aamma imaat nuannaarutissaapput kisianni taamanikkut ila nukittususaa taassuma. Imaat nalunngilara allat naliisartut soorlu qallunaat immaqa kalaallisut ilinnialaarsinnaarlutik imaat tamakkuninnga suliaqartartut ilaasa, imaat immikkut oqaaseqarfigisimagaat una, unarpiaq, ila soorlu inuiaassuseruvoq ingasaallugu imaat. Uanga kisianni taamatut isiginngilara atuakkat sinneri ila atuaraanni sumut tunngasuunersoq pigami tassalu inuiaat marluk. Tamarmik oqartut uagut manna nunarput. Taamaattumillu sorsuttagaqartutik ila. Taannartaa isumaqarpunga oqaluttuarisaanerup saqqummersinnera taamatut pikkunartuusoq. Aammalu oqaluttuuppaatigut ila aqagussaq aamma aattaqarsinnaasoq. Taakku ila eqqarsaatigigutsigit, taava paasippaatigut nunarsuaq eqqissimaannartuunngilaq. Sorpassuit pisarput. Aamma ullumikkut nunarsuaq tamaat isigalutigu ila taama oqarsinnaavugut. Kisianni uuma taallap imarisaa unaagami nuna, nunagisaq, ila imaannaanngitsuugami. Aap, uagut aamma aap, imaaliallaannaq oqaannanngilatit uangaana nunanga. Aap. Kisianni ila sorsuffissartaqarpoq. Aammalu oqaluttuassartaa taanna ila kalaallit qallunaat imaluunniit inuit. Taamanikkut kalaalioqqajanngilaq. Immaqa kalaallit taajorpai immaqa qallunaatsiaat skraldingini taajoramitigu. Taava soorlu tamakku eqqarsaatigalugit ila una pivara Wienersip atuakkiornermini taamaattumik takutikkusuppaa inuiaat oqaluttuarisaanerminni inuiaassutsimillu aamma nunamillu isiginninnerani imaat qanoq kimittutigisoq ullumimut aamma sakkortulluni. Aap. Elisaba, Wielerseqqissaamut tunnganngikkaluamik kisianni Nunatta Atuagaateqarfiani ila ullumikkut atuakkat atorniarneqartartut kalaallisut allannit allaaserineqartut, atuakkiarineqartut. Qanoq soqutigineqartigippammita? Atorniartoqartuartarpoq. Aamma assersuutigalugu massakkut qivittuissuit akornanniinnikuuvunga saqqummermalli itsi, tassa siulleq, saqqummermalli atorniarneq annertuserujussuarpoq. Tassa taassumalu kingornatigut saqqummermat aamma suli soqutigineqartorujussuullugu itsi aamma atorneqarneruleqqilluni. Atuarneq qaffariartorujussuuvoq tassuunatigut. Aamma soorunami aamma allat soorlu assersuutigalugu Ole Brandt atuakkiaa suli atorniarneqartuartarpoq apeqqutigineqarlutik allallu. Aamma qivittulersaarutinik, ersinartulersaarutinik tunngasut ingammik. Apeqqutigineqakkajuttarput. Soorunami aamma qangali saqqummersunik ujartuisoqartarpoq. Aap. Kikkut atuarniarnerusarpa una eqqarsaatigalugu inuusuttut ullumikkut suut atorniartarpai? Inuusuttut qivittulersaarutinik tunnganerusut soqutiginerugamik malunnarpoq ersinartulersaarutillu. Kalaallit atuakkiaat. Apeqqutigineqartarput taakku inuusuttuunerusunik. Asanninilersaarutinik aamma Ole Brandtip atuakkiaani inuusuttut aamma ujartuisarput. Kisianni inuusuttuaqqaniit utoqqarnut atorniartartuupput. Meeqqani soorunami aamma inersimasut meeqqat ilaallu aamma atorniartartut takkuttarput. Aap. Wielersi atuakkiaani aamma nassataqarnikuuvutit, suunuku illit nassarpigit? Assersuutitut una takutikkusuppara Jensi. Aap. Oqartoqartarmat Wielersip nammineq inuuneranut piviusumut tunngasuusinnaasoq. Tunumut nuunnermini atuakkiarisimassavaa, atuakkiaani siullersaavoq. Aap. 1958-imi saqqummersuuvoq. Aap. Tamarsuaq oqaluttuaranngikkaluarlugu uaniuna suna pigaa? Tunumut ajoqi inuusuttoq tunumut nuuttoq. Tunumi misigisamini, qanoq oqaluttuartoq. Tassami. Tassuuna tunngatillugu imaattoq. Qanoq taassava. Ajoqinngorluni tunumut nuuttumut tunngasuuvoq. Ja. Tassa tunumut nuunnera eqqaariarakku aamma eqqaaginnarsinnaavarput Wielersi taalliarinikuusaa Ammassalik pinnarisara. Tusarnersorsuaq. Illit arlaannik ilassutissaqarpit? Immaqa aatsaannguaq uummatinni asanninnerpit ila inuit taamaattumik saqqummiisinnaasut, uanga assorsuaq tupigisarpakka, siammarluarsinnaasut. Aamma atuakkiortut nuannaartorisarpagut, nuannarineqarlutik pisiarineqartartut kisianni Jensi Atuakkatigut ila aamma pisiassatit saqqummeqqittariaqaraluarpoq ima. Tassunga ilanngukkusuppara Jensimi ila eqqartornera tunnaagami, inuusaaserput nutaaq 50-ikkunni pisoq, qallunaat kalaallillu naapinnerat, asanninneq, ima taavalu meeqqiorneq, taavalu taassuma naapipiloornerup ila kinguneri eqqartorpai. Allamik kalaallinik taamaattoqarpianngilaq eqqaassanngikkaanni, aamma immikkut eqqartugassaasoq Dorthe Nathanielsenip, Qeqertarsuatsiaamiup, immaqa atuakkiaa, arnap isaaninngaanniit ineriartorneq aamma 50-ikkunni pisoq. Qanoq ililluni ilaqutariit iluanni sorpassuit ila akuleruttut, immaqa uersartoqarneq, sorpassuit ila asanninnerlu imaattorlu isumaqarpunga, taamaalilluni Villarsip aallartissimavaa tamanna. Kingorna aamma soorlu una Danmarkimi aamma pisoqarpoq, arnaq uinikkaluarluni imaluunniit aappanikkaluarluni, immaqa Danmarkimiittut ajutoorluni. Soorlu taava 50-ikkunni taamatut 60-ikkunni suli annertusiartuinnarpoq 70-ikkunnilu. Taamaattumik Maria Vibeke aatsaat aamma arnat atuakkiortut kingulliit saqqummersut. Aamma qallunaat kalaallillu inooqatigiinnerat taamaattoq ila saqqummersippaat. Assut nuannersumik kisianni uanga kikkulluunniit Jensimik atuarniartut aamma imaat oqarfigisinnaavakka aamma Dorthe Nathanielsen Mariarlu aamma ilanngunniarisi. Taakku ila atanerat imminnut isumaqarpunga pingaaruteqartut taakku taamatut ukiullit. Nammineq misigisatikka qanoq ittuusut saqqummersissimammat. Villads Villadsenip taamatut atuakkiortarnera assigiinngitsorpassuarnik nunatsinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassa immaqa atuakkiornerup silarsuaani aammalu eqqumiitsuliornermi isumaqarpunga Villadsip inissaa ila annertunerusariaqartoq, annertunerusumik eqqartorlugu kiisalu aamma soorlu ilisimatusarfimmi kalaallisut immikkut ilisimatusarnermi atorlugu, taanna uanga piukkunnartittorujussuuara immaqa taallallu assigiinngitsorpassuit ila tamaasa atuartitsissutigineqarsinnaammat. Kisianni ila taava inuinnaat eqqarsaatigalugu atuakkanillu tuniniaaneq, uanga aamma imaat kalaalermi nunatta kalaallisut atuagassialiaanni kisiartanngortumi. Tassani imaat atuartarneq aammalu allattarneq kinguariartutut isigaagut. Taamaattumillu ilungersornarsivoq inuusuttut aamma qanoq ilillutik atuakkiornermut aamma akuusinnaanerat ila tapersersussallugu. Tamanna aatsaat pisinnaavoq annertuumik suliaqaraanni. Imaat soorlu aningaasartalimmik immikkut, taavalu ila ilitsersuinikkut allannissamillu, imaat qiimmassaanikkut aamma pisinnaalluni. Kisianni unammilligassat ila aamma bibliotekit nalunngilluinnarpaa. Imaat unammilligassat telefonimiimmata. Imaat internetsimi ila taanna, immaqa allanneq juullikkunni julemærket tassa massakkut atorunnaarput. Allakkunnaaratta nassitsissaartut. Taamaattumillu aamma frimærke kisoorujussuanngorlutik. Ima taanna allannguineq oqaatsitsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq iluamik tamanna malinnaaffigissallugu. Pissutigalugu oqaatsit tassami ikittuinnarnik atorneqartut ila nungujartoramik. Silarsuaq tamarmi imaat 7000 tikingallugit, imaat ullumikkut oqaatsit atorneqarput kisianniuna inuit 50.000-iinnaat ila sinnilaarlugit uagut saqqummiisarneq taanna pisortatigoortumik ikiorsikkamik pinngikkuni taava imaaliartussooq taava kalaallit namminneq atuakkiortaasiat allat tamarmik imaat ulorianartorsiorsinnaapput. Taamaattumik imaanngilaq kalaallit sinnerlugu maaniikkama kisianni oqaatigiinnarpara misigittakkagut malillugit. Imaat Qanoq iliuuseqartariaqalissuugut, ja, tamanna pillugu. Aap. Elisabeth, aperigama aammilli oqaasissaqarpasikkavit, Viilarsip atuakkiai suliaalumi nunatsinnut qanoq sunniuteqarnikuuppat? Isiginnaartitsisarneq silarsuaani sunniuteqarnikuupput, isiginnaartitsisuusiortarami, taavalu oqaluttuarisaanermi sunniuteqarsimassaqaaq aamma kalaallit ineriartorneranni taavalu piniartuuneruallarmata tamakkua allaaserisaramigit. Taava oqaluttuarisaanermi imaluunniit atuartitsiniartilluni imaluunniit atuarusuttilluni Viillas atuakkiaa atuarneqarsinnaapput. Erinarsuutitsigullu soorlu uummatinni asanninneqarpoq, CD-niippoq. Ammassali pinnarisara aamma ingerlatsilik tusarnersumik atorpaa tamakku. Eqqumiitsuliornerup silarsuaani ineriartortitseqataavoq. Villads Villadsenip nuanneraluaannarpoq. Tassa kisianni aamma qujanarujussuaq maani illermi pulaarsinnaagasi Villadsip pillugu eqqartueqatigiartorlunga. Qujanarlu Qasigiannguani taamaaliorami. Aap. Maanna sammisamut allarluinnarmut saattussanngorpugut. Qujan. Sapaatiummat kunnginngortitsineq KNR TV-kkut aamma aallakaatipparput, Qaqortormiut qanoq kunnginngortitsinermi malinnaatiginngitsisimanersut suleqatitta Sika Frederiksenip aqqusinermi naapitaminut paasiniaavoq. Siullermik apeqqutigaa kunnginngortitsineq TV-kkut aallakaatinneqarmat malinnaasimanersut. Ullatungaal makikka malinnaakuluarpunga taanna imaaterlugit. Peqqitaalerpagut, kunngissat uagut ilitsigeriaratsigit pingaartersiilaarpugut nuannertukuluk aamma taakku marluliaataat inuueqatigigakkit januar 8-ani. Ilaanna malinnaaqqaanga. Tassami una dronningerput. Taava ernerata kunnginngornissaa pillugu. Malinnaaffigivara ullaarnganiit. Assukuluuvoq. Tassa malinnaavunga. Nuanneqaaq imaat. Malinnaavunga atortarlugulu, isiginnaaleqqittarlugulu, killitsilaartarlungalu. Ia. Isiginnaaravit, suut maluginiarpigit? Inuppassuarpassuit soorunami aamma Kalaallit Nunaanni pingaarterseertukuluupput, ullut taava eqqarsarpunga, fjernsynikkoormata ullaap tungaanut immaqa makku imaattoq Rådhusplads eqqaaniit Danmarkimi ullaarani tamaaniissimassapput aamma pingaartersiukuluuramik taakku inuit maluginiartukuluugakkit, ingammik, dronningertaa taanna allanngornera aamma. Tupaallannartukuluugamik aamma ila tassanngaanniit taanna dronning tunuarnera. Isiginnaaravit suut maluginiarpigit? Killitsisimaneq taamatuusat. Soorlu kunngissaq, kunnginngulersoq killitsisimanera. Ia. Tassa tamakkortaat killitsinnalaarput. Una maluginiarpara dronningi Margrethe ila qanoq innera, ila soorunalimi ukiorpassuit ukiut 52-isoraakka. Taanna unitsilermat ernerata kingaartissanngoriarmat. Ima tiguartinnaqaaq. Isiginnaarakkit tiguartippit? Ila, ila. Sooqaqa. Qullililaartariaqarlunga. Taama ima. Tassa nuannertukuluuvoq taama imaaternera. Ia, tiguartippunga. Aamma nerriviit qaavanni naneruutimaarlunga imaat erfalasooralerpunga. Kunnginngortoq. Kunngiulluarnissaa ilimagivit? Ilimanartukuluuvoq soorunami imaat, uanga ilimagikuluarpara taanna, anaanamik aamma imaat, taava anaana ingerlatsinerani aamma taakku imaatseramik. Malinnaaffigikuluarnikuugami aamma anaana imaat, dronning G-nikuupput imaat. Oqaluttuutaarsimassagami sooq oqaqaa suni tamani ila. Qanoq ingerlatseriaaseqassanersoq taamatut. Ilaana. Tassa ilimanakulooqaaq aamma taamaappoq. Ja. Ja. Ilaana, ilaanarujussuaq. Malinnaatigisumik taama immaqa ilimanarpoq kunngiulluarnissaq. Tatigivarput soorunalimi. Elias Efraimsen, kunnginngortitsineq malinnaavigivit? Naa. Sooruna? Pisariaqartippallaannginnakku malinnaanissaq. Immaqa siornatigut angajoqqaatini siuaasatsinni malinnaataarujoortarnermut. Taakkua siuaasat kunngeqarnikuunermik. Taava uagut massakkut soqutigiunnaarnikuugatsigit kunngeqarnissarput immaqa tassami taamatut. Kunngeqarneq qanoq isumaqarami? Taava kunngeqarneq siuaasatsinninngaanniit pingaaruteqartukuluusoq nalunngilarput. Aamma kisianni inersimalerluni soorlu pisariaqartikuluuginnartutut misinnarsinikuuvoq. Kunngeqarneq qanoq isumaqarpa? Kunngeqarneq uanga isumaqarpunga aamma pingaartuusoq. Uagutsinnut aamma kalaallinut nuannersuugami. Imatorsuaq itinerusumik imaatersinnaanngilara. Ja. Taanna uanga assut apeqqutigerusuttarpara aamma kunngeqartarneq. Taanna iluamik akisinnaanngilluinnarpara uanga taanna. Illimmi una kunnginngortoq qanoq kunngiulluarnissaa ilimagivit? Inuusukkama aamma Kalaallit Nunaanniillattaarlunilu ilimanarpoq ajunngitsumik aqutsinissaa kunngeqarfimmi. Ilimagivara taamatut. Ukua inuusuttuugama ilimanarpoq kunngiulluarnissaa. Maanna Kujataaniit avannarpartilaassaagut, tassa nunatta avannaani novembarimili kaperlalerpoq. Maanna kaperlakkunnaarluni seqinniarnerit aallarteqqipput. Kaperlaleqqaarnerani assinik takusaqassaagut. Isumaa nalunanngilaq tassaagami sequnngup tarrisimaannalerfia. Oqaasii taanna naggueqatitsinni aamma atugaasut nalunngilarput. Tassa siornaassuaq oqaatsit allattorsimaffinni assigiinngitsunik naggueqatigut Nunavummeersoq oqaasileriffimmut nassiussipput. Ilaatigut sumiorpaluutaanni qaammatit taaguutaat ilanngullugit nassiussillutik. Tasammanimmi sumiorpaluutaanni qaammatit taaguutaat ilanngullugit nassiussillutik. Allassimavoq Talorsuarmiut, Kuugaarsummiut, Orsortoormiullu ataatsimut Natsilimmiunut taasinnaannguatsiarpugut. Qaammat decembari tassa ukiup taarnerpaaffigisartagaa Imaayak nipilimmik taasarsimagaat Kappinneqaq. Tassa aappersarissat L aamma R uagut oqartarnitsinni paarlangatiinnarlugu. Soqutiginarpoq tassaavoq oqaasii kaperlak kalaallisut uapoorinut pisoqaanerusunut ilanngunneqarsimannginnami. Aatsaallu Christian Rasmussenip Samuel Kleinschmidtip uapoorianut tapiliussaminut 1893-imi naqiterneqartunut ilanngussimammagu. Eqqaasimallugulu oqaaseq taanna avannaamiut paaseriaat. Oqaatsip kaperlaap nagguia nalunarpoq. Immaassimasinnaallunilli oqaaseq imminut nagguioreersoq. Oqaatsimi taassuminnga kalaallisut uapoorinut ilanngusseqqaartut Christian Rasmussenip, tassa Knud Rasmussenip angutaata, uapooriliuinnerani aammali 1888-imi naqiterneqartumik oqaasilerissusiorsimasup Ilulissanilu palasiusimasup Kleinschmidtip uapoorinut tapiliussamini eqqaasimagaluarpaa imaassinnaasoq oqaaseq kapippaa, kaperlaap qanitarisinnaagaa. Atisat suut iluleriissunngorlugit mersuunneqarsimasut kapinneqarsimasunik taamaartarput. Christian Rasmussenilli sooq taama allassimanini nassuiarsimannginnermut nalunarpoq. Oqaatsit qanitarissimasinnaanera taqqaagamiuk suna eqqarsaatigisimanera. Taava soqutiginarsinnaasumik. Kialuunniit kaperlassiorsimasut nalunngilaa kaperlak qasunarsisoorsinnaasarpoq. Taanna aamma taama misigisoqartarsimammat Christian Rasmussen oqaasilerissusiamini 1888-imi naqiterneqartumik eqqaariikkanni oqaaseqqa sammigammi oqaaseqatigiinni imaattumik assersuuteqarsimavoq. Ukiup ilaa qasunarneruvoq tassa kaperlak. Illeq sivikinnerusoq naammassivarput, unnuk manna sivikinnerusumik aallakaatitsivugut, pilersaarutit malillugit ilaatigut pulaartussat ilaat peqataasinnaajunnaarmata. Aallakaatitsinitsinni pulaartutsinnut ilanngutassianilu peqataasunut qujanaq, sisamanngorpat takoqqissaagut. Unnussiorluarisi.